97, Grab. Orderan Destiny. Coba deh. Oke, kasih. Lanjut penghantaran tujuan. Bismillah. Sampai deh. Ayo. Iya. Oke. Pas, Dek. Kasih.